Bundì fruts, bentornâts al nestri solit apontament cu lis storiis. Sêso pronts par une gnove storie? Alore, orelis viertis e voi sbarâts. Bon ascolt. Danêl, di Irene Ferrarese, ilustrazions Simone Togneri, edizions Arte Bambini. Chiste e je la storie dal Danêl e di une bancjute, cun lungjis breis coloradis, smavidis par masse agns stadis sot al soreli. Danêl al à 2 agns, i cjavei riçots e ruspiôs, lis spalis piçulis e un russac cu lis rodis. Al è il prin dì di scuele. Sô mari a lu à a pene saludât. Si cjate di bessôl. Devant di lui un curidôr lunc, barcons bocons e un lampion e la bancjute. Passe un moment, curt come un respîr. Danêl si sente e al reste fero li. Par setemanis si ferme su la bancjute. Al suspire, al pense, a si vise, al sint, al cjale ator e al cjale lontan. Cualchi volte si indurmidìs e si insumie. Podìno sentâsi chi cun te? I domandin i grancj e i fruts. No! Al bosene fuart Danêl. Al tache cussì il vie vai di maris che lu cjarecin, di pais che i fasin talis domandis, di nonis che i contin lis storiis. Daspò al passe l'assessôr, il dirigjent, l'eletricist, il puestin. Ducj a vuelin un puest a la bancjute, dongje al Danêl. No! E je simpri la sô rispueste. Ma une matine d'Unvier, Danêl da la bancjute al bosene: Passe chi, tal gno braç! E la sô man a invide la coghe a fermâsi. Jê a treme e a devente dute ruane. A si dismentee lis verduris sul fouc e a reste cun Danêl. Lis contis e lis ricetis si son slargjadis tal aiar d'Utun, cun l'odôr di brusât. Il timp al passe. I fruts no resistin a chel lou magjic e segret. Jacum al parte lis machinutis e lis breis a diventin stradis ad alte velocitât di un autodromo. Matteo al met par tiere i fueis di cjarte. Al à une idee. Fasint colâ i colôrs, cualchidun però al reste incjastrât, al è normâl, e a diventin frots di flôrs fôr stagjon. A rive ancje la Tilde, la plui piçule. Ti regalio il me russac? Ma no je une vere domande. Davôr di jê, ducj i fruts a van intor al Danêl. La bancjute e je deventade un arc di San Marc, là che si zuie a diventâ bufons, cogos, artiscj e cjantarins ambulants. I dîs a passin. Danêl al zuie, al conte lis storiis, al rît e al dismentee ducj i soi no. Ma al continue a vivi tra lis breis smavidis. Un dì al rive Edoardo, spaurît e di bessôl. Al à 2 agns e un russac cu lis rodis. Passe un lamp, curt come un respîr. Danêl al jeve sù e i lasse il puest. Edoardo si cjale ator, a nol sa se spietâ o butâsi dentri ta li aulis da la scuele. Po stâi che dut al torni a scomençâ, o po stâi come no. Eco fruts. La storie e je finide, speri che us sedi plasude. E si viodìn a la prossime. Mandi, mandi!